Hi, hello, ripengrang. Anga da·alde on·tisa uiatengamo. Chong·motran, anga angni channel jegitaba subscriber dal·china, dongchina, jekon aganode, mikjumang gita 1 lakh million subscriber dongoba, channel promote ka·ako dontongjawachimmo. Indiba, anga misamanchi channel promote ka·na jaksambea indine mingsingakode nangjachimmo. Na·simangni kaketanikosa nangachim. Jeko aganode, jekon anga share ka·atachimmo, uko na·simang re·ange support ka·nako ong·ode, aro jean share ka·atako man·ahachim, biaba an·tangchi re·ange support ka·atsok, angchiba re·baskabone indingiparangnaba support ka·atna ku·skaode namen nambegenchimmo bajurang. Indiba jean support ka·gipin didingde support ka·atokengamo. Mitamara support ka·na somai sojokja video-ni. Unigimin anga na·simangna uiatenga. Channel promote ka·oba re·anggipa komiani kratcha·manamo angaba. Anga channel promote ra·bapilboma, ma ra·bapilna beha ripengrang, comment ka·e support ka·e aganatpaode nampagenchim. Channel promote ra·bapilna agangipa bang·ode, ra·bapilgen. Indakgimin ripengrang sairikoba mingjolatengane. Mitchak ka·saniode skatang daknabene, mitchak ka·saniode skatang daknabene. Ong·jaode an·tangnan bojo ong·gene. Nitogipa bimangna da·amikbokane, nitogipa bimangba ong·gramaiane. Ka·sanio tangkamako nangode, gisik ka·tong namako am·bone. Ong·jaode jamono nang·na namjawane. Ripengrang ia video-de golpoan palo ra·baani gimin golpo angkugene. Hai an·ching niangnamo. Indakgimin ripengrang anga na·simangna pil·tai iako uiatengane. Jerangan angni channel gital dongachim, na·simang jeba nikkujaode, support ka·kujaode, re·angkujaode, dakchakatna gualpanabemo. Channel-kode video-ni ka·mao link on·atenga. Channel-ni bimingde Garo Fairy Times. Subscribe ka·e bell icon-ko sindepe donena gualpanabemo. Ripengrang dikdik sasa nangaigenchimbamo. Hai ripengrang, indakgima anga channel grow ong·ani aro views barianiko on·tisa anga uia gita agan jolangengane. Chong·motan channel kuliahon a·bachengo neng·a, FB Messenger, WhatsApp iarango share ka·oba subscriber-kon man·na neng·a. Mitamde rasong gnange channel promote ka·atanirangkoba man·a. Aro maibakai neng·skime 1K subscriber gapahaode, uchide gong·ra gangkalaiahane. Indiba 2K, 3K subscriber man·ahaode gong·ra gangaiaha. Video tarina gisik nangode maiken subscriber barian nikan niksapja gita dakaiaha. Indiba mai dakna nanggena? Video tarina gong·na nanggen, ga·su ga·suesa sal sal upload ka·na nanggen, subscriber-rang barina gong·rakbata. Aro an·tangna ka·sachakgipa audience-rangko seng·a dakna nangjawa. Na·a namgipa, kaketgipa, gaora de·gijagipa mande ong·na nanggen. Aro man·ode a·bachengonin mai dakgipa part-ko manderang nibata, nina namnikbata, uandakgipa man·ode tarina man·o nambata. Aro mai dakana bang·a manderangan agana, dal·dalgipa manderangkosa ripeng dakbo. Indiba, indakesande ong·jane gimikan nigrikesa ripeng dakna nanga. Aro YT gita aganskaode dal·dalgipa YouTuber-rangko ripeng dakna nanga iano pangchakea. Una angade agana, oe ripeng daknade nanga YouTuber dal·dalgiparangkoba, indiba YouTuber chonchongiparangkoba maming saloba on·tepnabemo. Ma·sina sikode bang·a YouTuber-rangni channel-ona re·ange video-ko nie comment check ka·ebomo. Ua comment-kora YouTuber dal·dalgipa comment ka·ama, chonchonbatgiparang ka·bata ma·sina man·gen. So angade nibea, check ka·bea, skangoba channel kulichengaonin, jedakode YouTuber-rangni video-ko nioba comment check ka·eming, ua comment ka·giparango uamangni channel-chi napangenbana, angkoba dakchakatbo baju ripengrang ine ronga. Indakeming nikjok, unigimin channel dal·joba, chonbatgiparangkoba respect ka·na nangaiamo. Ripengrang iako agananio sanaba gisik saani dongode, kema ka·kasina. Aro mai dakana, Na·a namni channel chalae salsese video-rangko upload ka·e views bang·e bang·e man·oba, maibakai na·a video-rangko name upload ka·na man·jahaode, antisao mingsakrang ba jasao minggnirang dake upload ka·skaiahaode, nang video-ni kri, content-ni kri, views-ba kominok, subscriber-ba gong·rake barijawahane. Uni gimin man·ode bimchipen ka·angaibo. Jeon na·a sikani donga, uno na·a bimchipe kam ka·e chu·sokon kusiniko man·a.